Шумбратадо вечкевикс эфирсэ Сияжар редакциянь передачась, конань мельспаросо алтатано од иентень. Прядовить кавто кемкавксовоце иесь кармась юбилейнойкс МАССР-нь заслуженной тонавтыцянть Анна Степановна Малейкинань туртов. Те иестэ сон тешкстызе вейксэньгемень иень топодеманть. Эрямонть пеледензэ покш пельксэнть ниленьгемень кавксо иеть алтась эйкакшонь тонавтомантень. Свал важодсь ушодкс класстнэсэ. Эрзявась паро невтема аволь ансяк эсензэ буень, но и весе масторонь тонавтыцятнень туртов. Чачома чи марто поздоровт юбиляронтень ёвтась коллегам Лина Буянкина. Те морось прок алтавияк Анна Степановна Малейкинань. Чачсь, кайсь ды весе эрямонзо перть сон эзь тукшно тиринь велестэ. Тёжа вексэсядт комськавксовоце иень ацамконь кемгавтовоце чистэ Агафья ды Степан Малейкинтнэнь кудораськесэ чачсь тейтерне. Эйкакшпингесь ютась пек стака шкасто. Мольсь Ине Отечественной война. Весе цёраломантне саезельть фронтов, эйкакштне важодсть покштнень марто вейкетьстэ ды пек учость изнямодо кулянть. Монь эйкакшпорам савкшнось самай трудной иетнестэ, военной иетне, самай стака читне. Монь родителень ульнесть велень ломанть, роботасть колхозсо. Тетям колмо войнат ютавтсь. Чачома чизэ сонзэ 1892 годонь. Самой первой войнась Первой мировой войнась от дёракс. Этапа курортились. А мейле понгсь тензэ эсензэ эрямосо гражданской война, конанть участвовал Чапаевень дивизиясо, эсензэ лишме лангсо. После этого Великую Отечественную войну, как идет так вакском денег, сон хоть фронт арасель, но ульнесь Иензэ уже ульнесь 54 года, и Дубровлакс сонзэ саекшнызь охранником. Таразбуестэ ульнесь саедицят кото ломанть. Истя вот ютась, и сон Литовской на посту и кудось. Монень ульнесь войнань шкасто 12 лет, кемгавтовие. Неть иетнестэ савсь роботам совместно со взрослыми и паксясо, и кудосо. Ускинек и вирь саласкесэ, ускинек кором, ускинек паксява вешнинек лебеда, март, ялыкшекс, эрявсь добовамс мезеяк. Янтнеяк истя ульнесть. Спасала меня войнанть В первую очередь скалч, модалькатне и разные тикшетне. Вирьстэ кандылинек мешоксо тикшеть, сетнеде ярсылинек. Наверное, секскак и кувать эрян. Ламо эрьва кодат витаминт сэвинек. Анна Степановна чачсь ламо эйкакшонь триця кудораськесэ. Эйкакштнеде ульнесть кавксо. Вишка Анянень тонавтнемантень мельявоманть путызе патязо, кона войнань шкане важодсь Таразбуень школасо заведующеекс. Школасо кавто иеть пропустинь. Кияк следят мельгенде, эйкакш мельга. Эряволь следям взрослыйтненень, мир пропускает. А вот старшим сестрам или заведующей где-то работать школасо, вот. Заметила, что мон а якан школав. Вот и сон саимем тон думат, что войнась а лотки, тынь думатадо, что войнась а прядови, вот учутанок весе День Победы, чиеде весе школав знания мельга. Истя и ютась шкась. А мейле уже, кода войнась лоткась, панимизь таго тонавтнеме. Первый хотели поступить медсестракс, а Лапилев молинек экзамены сдавать, то тенек отвечасть. Минек уже экзаменынек прядовсть, группанок собраныть, тынка приматадыть. Мине видьстэ тосто сыргинек Ардатовав педучилищав, тосо паряк примасамизь. Тосо тейсть экзамент, ойсевтимизь вете ломанть ульнинек ялганек. Ойсевтимизь мак, задачат мак, диктант тенек примимизь. Ванда же уледе школасо. Истя тонавтнинек педучилищасо 3 года. Тонавтнемадо мейле, прядомадо мейле назначили монь учительницей начальных классов в село Сабанчеево. 48 иеть Анна Степановна макссь содамочить эйкакштненень. Течинь чис сон свалшкань вечкевикс инже школасо. Превс путоманзо вечкевикст ды эрявикст кода тонавтыцятненень, истя тонавтницятнененьгак. Анна Степановна, как ломань, сон чевте седей, валдо ойме, сонзэ бокасо аштесь лембе, валдо. Монень эзь савт роботамс Анна Степановна маро, но монень те а маряви. Минь эсенек школасо ютавтано пек ламо покшчить, козо тердилисынек Анна Степановнань. Анна Степановна, если сон тонавтыця, апак анокста те мероприятиятнес сасыль. Сёрмадылинзе кедьсэ сёрмадовксонзо и ловнылинзе эйкакшонстэнь, эйкакштненень. И сон миненек а маряви, что сон а роботы. Сон нейдяк пек покш тонавтыця ули Таразбуесэ, а минек районсонтяк. Сон пек чевтестэ кортни минек тонавтыцятнень маро, эйкакштнень маро. Сон аволь эйкакштнень тонавтсь, тонавтсь од тонавтыцятак, мельть превть тенст макснесь. И до теме чис весе ёвтыть Анна Степановнань покш, покш спасибо. Эрьва тонавтыцянть туртов сех покш питнейчи канды тонавтницятнень пельде сюконямо валось. Велень ламот тейтерькатнень туртов Анна Степановна кармась аволь ансяк омбоце авакс, васенце тонавтыцякс, но и свалшкань паро невтемакс. Анна Степановна минек тонавтымизь васенцеде нилеце классос. Вот, учительницась минек саимизь еще ульнесь совсем од Анна Степановна. Но уже сонзэ ульнесь истямо, конечно, педагогический опыт покш. Сон, наверное, пек талантливая уже ульнесь учительницась. Вот. Миненек сон сразу пек вечкевсь, истямо ульнесь сэтьме. Истя зярдояк сон минек лангс вайгелензэ а кепедилизе, а пившкадыль пек лангозонок. Миненек те пек вечкевсь. Вот. И минь, наверное, тейтерькатне, мондак истя и остаткатнеяк, весе, наверное, хотели улемс учительницакс и улемс сонзэ ёнов молицякс учительница, чтобы минь истят улевлинек. А вот. Анна Степановна, минь сынек школав те вана монь фотографиясь, те вана минь первой классосо. Вот. Эйстэденек ульнесть 33 эйкакшт. Вот. И вот думадо, кияк мезеяк а маштыль. Анна Степановна миненек должна ульнесь эрьва мезес тонавтомс. Вот. Ну, сон пек стараясь, вот. И сон минек мельс, наверное, кадовсь, сехте пек весе выпускник, весе учительтнень ютксто. Кортыть, алкуксонь тонавтыцятнень аламо шкаст кадовкшны эсест эйкакшост лангс. Истя и лиссь Анна Степановнань вейкине цёранзо мартояк. Но сон а ацирьгали, мекевланг, ашти покш мельспаросо, мекс авазо, велень ды буень шнамо ломань. Мекс сонензэ поздоровонь ёвтамо састь зняро ломанть. Састь ведь ломантне сынськак паро ломанть. Сынськак лангозост ваныть, сынь паро ломанть. Покш спасибо тенст. Мамань кис, самост кис. И чем больше ломанть маманень пожелают здоровья, шумбрачи, тем больше, наверное, шумбрачисэ карми улеме. Ки нейсамизь весе роднятне, ялгатне, кадык весе пожелают. Седе мамам кувать эри. Иетнень лангс апак вано Анна Степановна васты 90 иетнень паро ёжосо. Корты, свал вечксь ды вечки эйкакшт ды зярдояк эзь янксе, мекс кочкизе тонавтыцянь тевенть. Течинь чис аштить мельсэнзэ важодемань васенце иетне, а седе пек ломантне, конатнень марто савкшнось вастневемс. Сабанцелень народось ульнесь пек добрый. Кинень амольдянок ульнесть после войны хоть, но трудно с ней прядовкшнок. Эщо седеяк ламо ульнесь. И кша сатыль, и одежа сатыль. Магазинасо мезеяк арасель. Ды рамамс кумлеша мезде. Кодамояк пенсия мезе, ансяк трудодней путыльть выход. Есть выход. Вот. Детей мон помнятся штабом. Кандсь этим роботам он наверное, ведран дурушка, зерна. Те за труд в колхозе. Вот сильный съезжал мезе марто чурам дыкшекс. Эрьва кода ютавтынек стакасто. Но народось Сабанцелень козо мон молинь роботамо, ульнесь кода примасть эйсэнек и помогасть. Не только эйкакшост марто, но и соват тем, обязательно таргить. Дураку яронь печатака таргасть, или репсень, весь угощают. А ведь миндяки двадцать. Хочется мездеяк, ярсамс. Вот эти трудности. А мейле, кроме эсенек роботадо башка, эштё кармасть кучомо эйсэнек ламо неграмотнойть ульнесть взрослое население. Эйкакшось школав кучить, а сынь сынь аздыть. Минь карминек якамо чокшне ланга по домам. Конататнень грамотасо тонавтомо. Букватнеяк аволь весенень састнильть. Букваресь мартонок, козо соватанок, тосо и тонавтанок. Нама, педучилищадо мейле од тейтерькантень стака ульнесь кундамс тонавтыцянь тевентень. Пазось кучсь тензэ паро ломанть. Истят тонавтыцят, конатнень лемест се шкане гайгсть масторонь келес. Сынь казезельть Ленинэнь орденсэ. Велень эрицятнень туртовгак од тонавтыцятне ульнесть мельвановикс ломанекс. Секс и пежетест, и кенярксост сынь бажасть ютавтомс вейсэ. Собралась утром рано, пурнамо заём. А монь кода-бути член, на мой второй, мерян с утра молян ютаса, ки зяро максты, сестри, зярояк, да зярояк должен. Хоть не должен, а надо. Совень до сих пор вспомнится Пальгина Настя. Настя солдат мерян на совень. Заём мереве государство зярояк записать. А то мерю минь тетянок вана карматанок заём ды кортамо. Минь карматанок тейдянок праздник. Мон первый раз памень без примеси од кши, розень кши, чистый кши. Чинесь самай кармась таргсеме. Те чинесь монь марто свалыки. Козо илязан моль монень те кши чинесь маряви. Вот кода сон керясь тень кши, хочется сэвемс, думан, весенесь хочется тень. Кандыя школав, учительтненень не ёвтнян. Вот кода мы теевсь кшенть. Те чистый кши первый раз после войны пробуем. Керчинек и по кусочку сэвинек. Чевте мизолкс, валдо прев, кеме обуця марто ломань. Вана сон кодамо Анна Степановна Малейкина. Эсензэ перькаяк сон неи ансяк весементь сех паронть. Весе добрые ломать окружают монь. И кого илязан моле, ведь будем свал угодят вадря ломать. Более чем молян, палатасы самые лучшие люди. Ведь весе неисты мере куда-нибудь добро. Паряк те секс, мекс Анна Степановна лиякс а машты, сон неи весемень эйстэ ансяк сех паро ёнкстнэнь. Эйкакш марто важодемстэ лиякс нать а кода. Течи кавто велень эрицятне сюконить модас те ине ломаненть икеле. И плещется река, и сосны серебристые, мчат облака за синими туманами, загадочными странными, за синими туманами, печально слегка. За синими туманами. Я часто песни мамины сама себе пою. За синими туманами, загадочными странными, я в незнакомой девочке себя вдруг узнаю. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как взглянуть тайком, хоть одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. За синими туманами живут мои мечты, там мысли и желания понятны и просты. За синими туманами, загадочными странными, за синими туманами останусь я и ты. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как взглянуть тайком, хоть одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Как взглянуть тайком, хоть одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Кода теевемс алкуксонь якшаматякс ды од иенть икеле тонадомс совавтомо эрямос эйкакштнень бажамост. Тенень ды ламо мезе лиянень тонавтнесть кенярксчитнеде икеле Мордовия Республикань од ломанень куншкакуросонть тонавтнемань перть волонтёртнэ панжизь шкинемань ёрокчист, кармасть содамо лия ёнов а молиця эйкакштнень марто важодемадо. Кода коллегам Илья Данилов нурька шкас кармакшнось якшаматякс, ваносынек седе тов материалсонть. Штобу арамс алкуксонь Мороз атякс, эряви кескав, конась пешкеди кодамо ламбамодо, сакалт и Мороз атянь чам, и афламо маштомашина, штобу шабатне верендальть алкуксонь ёвкст. Те кизэсь школась ютавтови вейксэцеде. Ютазь кизэстэ сынь вастнематне мольсть Саранск ошонть колмо райононзо эзга. Маринек ёвксонь геройтнень вастнесть потсто сядо ломанде. Стявтозь илань программа марто волонтёртнэ яксесть Саранскоень трудонь и войнань ветерантнэнь пансионатозост. Проектэнть главной целесь од кизэнь геройтнень анокстамось, штобу сынь казильть ёвкст и казнеть тетятненень и сынст семиятненень, конатне повсть эрявсть стака прябаланзо ало. А данная школа проводится более 10 лет в регионе, и большое количество участников принимали в ней непосредственное участие. А участники данной школы получают большое количество теоретического и практического материала по актерскому мастерству, по взаимодействию с детьми, находящихся в тяжелой жизненной ситуации, и многих других. Так как ребята, которые будут получать данные навыки, они будут применять их на практике, выезжая в нуждающиеся семьи, в семьи социальные семьи. Участниками данной школы являются студенты и школьники республики. Для участия в данной школе необходимо было всего лишь подать заявку в регистрационной форме в группе «Молодежь Мордовия». Тонавтнемась мольфтеви ниле чить. Сонзэ ютавтомасто ютавтыльть алкуксонь актёрт. И Огарёва лемсэ МГУ театрань искусствань коряс кафедрань тонавтыцянзо. Вот сейчас у нас заканчивается год добровольца, и я считаю, что молодежь Мордовии устроили эту акцию, и это дорогого стоит, потому что то, что они делают, это, конечно же, от чистого сердца. Мы понимаем, что это все волонтерство, и то, что они делают, это похвально. И я не могла отказаться от того, чтобы помочь ребятам как-то раскрепоститься, помочь им пообщаться, как правильно общаться с детьми, научить их. И, например, мастер-класс по актерскому мастерству, он будет как раз заключаться в том, что как работать правильно с партнером, как правильно общаться с ребенком, как правильно поставить, составить сценарный план, как быть не зажатым, как правильно говорить, чтобы тебя понимали. И все это мы сегодня постараемся охватить. Конечно, тема очень обширная, большая, за один раз это невозможно сделать, но есть ребята, которые не первый год уже присутствуют на данном мероприятии, это как так я поняла. И я думаю, что нам удастся их по-быстрому подготовить, немножко помочь им себя вот в этом проявить и достойно в этом выступить. Арсеви, участниктне лувкстнэ кармасть нельгеме ломантнень малава. Конатнень эзде пелькст кармасть примамо участия васенцеде. Я хожу на школу Деда Морозов уже не первый год. Для чего я сюда хожу? Потому что мне нравится доставлять детям какую-то радость, счастье, потому что никто больше, возможно, мне этого не представит. Я участвую уже четвертый год подряд, прихожу на эту акцию. И, в принципе, мне нравится очень помогать, в первую очередь, детям, доставлять им удовольствие и поздравлять их с Новым годом. То есть и ощущение праздника от этого намного больше у самого себя. И поэтому я из года в год сюда прихожу. Вот вы уже не первый год участвуете. Вот дети верят еще современные в Деда Мороза или по-разному? Да, конечно, верят, потому что дети хотят верить в чудо и в Деда Мороза, и они ждут каждый год подарки на Новый год. То есть это один, наверное, из поводов, почему мы к ним ходим. Это вот вера их в нас. Тонавтнеманть пингстэ волонтёртнэнь ули кода панжомс эсь маштомачитнень творчестванть видясо. Содамс, кода покодемс лався шумбрачисэ, истя Керяфонь вастсь пов шабатнень марто. Тяфта жо ули кода бажамс арсемс илань сценарий и тонадомс од кизэнь интерактивной налксематнеде. Маштомачинь невтематнень пингстэ улеме и миньге. Нам по хлопку сначала забираем себе партнера, не сталкиваемся. Поехали! Давай. Я рыба, да? Акциясь СМБ-сувсихненде тонавтнеманть а деламанс мейле максови сертификат, Якшаматя тесонь уныконянт школатнень а деламанс коряс. Мордовиянь эрицят. Евтатано те лембе вал Од иенть самонзо кувалма. Арсетяно паро тевть, покш вечкема ды кеме шумбрачи. Уцяскав эрямо. Кадык од иестэ топавтовить весе тынк меленк ды арсеманк. Беринесь свал ютазо вакска. Од ие марто! Вечкевикс оят, од ие марто тынк, арсян тенк кеме шумбрачи, паро мельть арсемат, и кадык эрямосонк кармить ансяк маней ды лембе чить. Кельгема ялгат, од кизэ марто тенк, мон арсян кеме шумбрачи, од сюпавост и цибарь сатовкст тынк тевсэнк. Содазь, од иенть сехте пек учить эйкакштне. Коень коряс Пушкин лемсэ оймсема парксонть панжовсь Якшаматянть аштема кудозо. Сон карми важодеме Роштувань самс. Эрьва сыцянть тесэ учи ламо кеняркс. Марина Паракшина соды, кодат теде башка казнеть анокстазь Саран ошонь эрицятнень ды инжетнень туртов. Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! Апак вано якшамонть лангс эйкакштне мельспаросо киштить кузонть вакссо ды учить Якшаматянть. Коень коряс сон ардсь эйкакштнень ваксс мазый нурдсо. Здравствуй, дедушка! А мы тут тебя ждем! Здравствуй, здравствуй, дедушка! Здравствуй! Здравствуйте, дорогие ребята! Здравствуйте, уважаемые взрослые! Всех вас с наступающим Новым годом! Здоровья вам, счастья, благополучия, семейного уюта в новом 2019 году! Эйкакштне ловность валморот, морасть од иентень алтазь морот. Весенень максозельть ламбамо казнеть. Я смотрю за вами, ребята! Вы же любите дискотеку, правда? Якшаматянть аштема кудосо важоди ацамковонь 25-це чистэ саезь якшамковонь 7-це чис. Дорогие ребята, жду вас в своей резиденции, которая будет проходить вот в этом замечательном, уютном домике. Будем вместе танцевать, петь самую новогоднюю, самую любимую мою песню про новогоднюю красавицу «В лесу родилась елочка». Вас ждут конкурсы, игры, загадки. В общем, будет весело. Приходите, жду вас. Вишка инжетне ёвтнесть якшаматянтень, кода ветясть пряст иень перть, кода тонавтнесь школасо ды учость од иенть самонзо. Я весь год вел себя хорошо и поэтому написал Деду Морозу письмо. Я просил у него Лего Бур и буду все новогодние ночи его ждать. Очень жду сильно планшет и капсулу Лол. А что это такое? Это там такая маленькая кукла, которая там нужно всякие коды подбирать, чтобы найти всякие там сюрпризы от нее. Од иесь кадовсь овсе аламошка. Коень коряс ацамкоень 31 чистэ прявт кеняркстнэ ютыть прявтошонь куншкакуросонть. Тосо кеветее чассо ушодови На старте я и вся моя семья спортонь од иень проектэсь. 16 чассто ушодови Песни новогоднего города Саранонь морыцятнень концертэсь. 17 чассто сцена лангсо сынсь полавтсызь госфилармониянь артисттнэ. 17 чассто 90 минутасо поздоровонь вал марто весенень пшкади республикань прявтось Владимир Волков. 18 чассто менеленть мазылгавтсы од иень салютось. В новогоднюю ночь жители приходят не только на праздничную программу, но и на поздравление главы. Это подведение итогов года, это пожелания на будущий год. Ошонь микрорайонтнэсэ эрьгелематне ушодовить 17 чассто ды поладовить 18 часос. Дорогие ребята, уважаемые взрослые, с наступающим вас Новым годом! Желаю вам здоровья, счастья, благополучия, чтобы ваши все мечты обязательно исполнились и ваши цели были обязательно достигнуты. С Новым годом! Весень туртов од иень марто поздоровт ёвтыть Марина Паракшина ды Максим Кияйкин. Мордовиянь эрицят, уледе шумбрат, эреде эрядо эсенк масторсо, эсенк велесэ, кепедеде эсенк веленк. Весе карми паро. Од ие марто, вечкевикс эрзят, мокшот, рузт, лия раськень ломанть, весе кить эрить минек мазый республикасонок, уледе шумбрат, уцяскавт, кадык кинк лангсо свал вастневить ансяк паро ломанть, кадык китне тынк икеле свал улить панжадот, кадык вакссонк кармить улеме ансяк паро, алкуксонь кемевикс ялгат. Вечкема тенк, уцяска ды свал икелев молема. Кельгема мокшонь ялгат. Мон симбань кастель сай од кизэть марто, юран тетязом, штобу Фалун шкась улель марто, штобу уле ламо палаздо, кельгемадо и штобу минь эрявсонок сай кизэсь кандыль ламо-ламо одт, штобу минь симбась улель ладс. Мон тенть кучса казема Санкт-Петербург ошсто Исаакиевской собор тезле. Симбанди, симбанди ламо-ламо шумбра. Седе тов паро мельсэ тердтядызь Финно-Угорский мир тележурналонть ванномо. 225-це нолдавксось алтави од иентень. Каштанчисэ яволявттано регионъютконь журналонь эрьва нолдавксос. Минек редакциянь корреспонденттнэ теить мелень саиця сюжетт. Бути кадовтадо минек марто, карматадо содамо, кодамо тантей ярсамопель анокстамс од иень вастовомас. Теде башка, тыненк кучтано раськень кельсэ поздоровт. Среди великолепных качеств любого языка есть одно совершенно удивительное и малозаметное. Оно состоит в том, что по своему звучанию он настолько разнообразен, что заключает в себе звучание почти всех языков мира. Видеоланных, терве, чечбуреш, шумбрат, саламлиже, пащаолан, вущавула, здравствуйте. Незаметно пролетел еще один год. И сегодня от имени представителей наших сородичей прозвучат новогодние поздравления на родных языках. В нашей программе вы также увидите. Как устраивают добрые рождественские праздники наши сородичи? На что надеются и во что верят? Популярные праздничные угощения финно-угров. Какие блюда готовят для новогоднего стола? Пожалуй, только Только новогодние праздники способны вернуть любого, даже самого серьезного взрослого человека в детство, подарить массу приятных впечатлений и светлых переживаний. Все мы на рубеже старого и Нового года, вопреки всему, верим в сказку и ждем новогодних чудес. К примеру, встречая Новый год в России, принято устраивать добрые рождественские праздники. Финно-угры почитают Рождество больше всего, ибо после долгой, темной и часто очень сырой осени Рождество знаменует поворотный момент года. Свет начинает побеждать темноту. Молодежь, следуя традициям, начинает колядовать. Весело, с песнями обходят дома, славят Христа, его рождение. А заодно и смотрят на своих односельчан. Кто щедрый, а кто прижимистый. Куры рябые, не бойся рано, святой вечер и добрый вечер. Уставайте, братья, надевайте платья, святой вечер и добрый вечер. Ой, Атте, ёна мичай шилышты, давай видлыштай тая пирыксы. Ай, спасибо хозяюшке за мягкие пирожки. Ай, ли, ай, люли, за мягкие пирожки. Ma soovin rahulikke jõule ja teguderohket uut aastat. Soovin kõikidele soome-ugri hõimurahvastele väga head tervist, positiivset mõtlemist ja lootust tuleviku suhtes. Yılıp maninan litlım yım-yasñat kitti. Тумтак ёс, тумтак кур, айыңа, пишіңа, ноптаңа, тусаңа. Дона йорттез. Быдындым понап сибала ыджит бежалун вильгот. Сиевичищена миан страна почта. Быдотир, быт семья. И ыджит и учат. И мекес ямед вильгот вайстианла вилюлан и мамкыла зоротем. Аш вильгот сетатянла бын шуд дагаж. В полночь девушки садились на перекрестке дорог, обводили вокруг себя ножом круг и втыкали его в землю, где замыкалась линия круга, чтобы никакая нечисть не могла проникнуть к гадающим. Кутя войса китрует мудрует, Кутя войса китрует мудрует, Кутя войса китрует мудрует. Если слышался колокольчик, девушку ждет свадьба. Если слышалось пение, считалось хорошим знаком на весь год. Если были слышны плач и крики, вой собаки, деревню ожидали беды и пожары. Ятил рут хуатпат. Ам нанан яныдлылум. Ильпи хуатомаас йомас латын лавиум. Манчеватын тамлюали. Пускат пуслая лолен. Торум йот отер йот олен. С ашермавос нан сымын улво шалти. Ельпа питти, качор сверху сметалкежа, аратын финно-угорский рутмира, мамой лапсаязын китты училым. Тачна яхты йох, вуллал аржык атилыт, хул велпыслыты йох, аржык хулат велпыслылыт, немлты порай натат мушитлыт, нявремлала атаэн мытлыт, яснел, елде ат тулел, кажын пуш лувр ут яснен, семья елін ат пудыртлыт, ойыңа пишіңа, изіңа нуптыңа. Ik wil iedereen hier, alle Finno-Ugrische volkeren in de Russische Federatie, een gelukkig nieuwjaar wensen uit Nederland. Hyvää uutta vuotta teille kaikille. S Novым годом! Вань удмурт калыклын нимыныс, вань шулмыштым, дечкалашко быдес, финугор дуньен улыш чживыжосмес. Моншум потишко ар юлпум яшке, туш трос выль вормон йос, выль малпан йос быдестемын да арчоже, но выль арезно, медашмелыва йос, выль проект йос, выль малпан йос, огогмес огажияш ужрад йос, вань мы Удмуртиоскать, кырджащеш, тыршищеш, чидащеш, но майке выльзе малпашкищеш мед вуйны богатом. Выль арен, выль шутбурен, гажано эшлёс. Одеесь те аволянся ковкерьксэнь од ушодовкс. Те од бажамот, од тёкшот, ды од изнявкст. Кадык те од эрямосонть, тынк вакссо свал карми тынк паро оянк. Вечкема ломаненк, паро мельёжонк, ды эйкакшонь мизолксост. Кадык сыця иесь карми пек сюпав од шкинемань од изнямосо. Кадык сыця од иесь максы тенк шумбрачи. Вечкема, сюпавчи, мазычи, паро мельть, паро тевть, валдо сэнь менель, ды ояксчи весе раськетнень марто, конат эрить минек покш масторсонть, кона лемезэ Россия. Сыця од ие марто, вечкевикс ды мельвановикс финно-угрань раськетне. Пагалыме йолташвлӓк, шергӓкӓн тӓнгвлӓ! Марий Эл Республик правительство лӹм дене чыладамат шушаш У и пайрем дене поро кумылын саламлем. Мӓмнӓн котла гӹц кажныжы тидӹ пайрем деч шукы ум выча. У и волгыды шанымашым дӓ поры ушаным шочыктышы пайрем. 2026-шӹ и мӓлӓннӓ поро пӓшӹм, сӹнгӹмӓшӹм кондыжы манын тыланем. Тек у иштӹ чыла пӓшӓдӓ ушнен толеш, дӓ кажны кечӹ куаным конда. У и доно! У каждого народа есть свои присущие только ему традиционные блюда, которые готовятся для праздничного новогоднего стола. Мы собрали наиболее популярные угощения финно-угров. Терхентеле кальхет телекасуят, Минды Куцтас Владимир Соловьев, Нецеон Александр Шашин. Мё олем вецлежен нойт группан юхникат. Мё луэс навидим калатада и тембе мё кейтам лент. Лент кейт маха мё отам 1 килограмм пенть калат, килограмм сульт калат. Каким парип ота ахвинит, войп ота куха и мё отам... Как скол, вот как тохка. Соль, перец, лавр лехтес, лук пяхут. Измей пидап валада вет кастрюльха. Пидап отта колменный литр твет. Панем лямхе. Нюгот пидап варстады лишь тошкюмный минуток. Нюгот пидап корда калат и пестаса. Мео кала он йо пухтас. И мео панем лук пяхут, кастрюльха, вези кехуп. И панем калат. Ота. Панем перец. И лавр лехтус. Мёст варостам виш тошкым не минутат. Кастрюлят эйсэ салта. Нюгуть мейле пидап пухтасто да картохкат. Анды мине венч. Уле хира. Мё пухтастам какс колме картохкат. Чапам картохкат палыхе, панемсем тарелкале. Нюгуть хейтам калам кастрюля спяй. Хейтам мугажо лук, лава рехтес. Нюгуть пидап чапта куха. Панем кухат. Yksilaavan lehtes. И varastan 15 minuut. Хейтам кухат кастрюля спяй. Лижадам соль. Специи. И лижадам картохкат. И нюгуть мёст варастам 15 минутат. Калап пидап солота колошти. Нинга. Ну и лопукс лижадам вяхен водкат. Мейдемлем он баумиш. И мё кусу мадиват столан тага. Шумбрата да кельгама ялгат. Мартын Марина Мартинес. Илья Данилов. Малаткшни от кизась. И семь базаровать нярсекшни. Месяца дивандафтам сын жихнин шрать вакса. Сай кизась улилем в тоти. Ломатне конат шач стяфтами кизыне. Пек тебе ялгат. И кельксась покотимасны. Син кельксась ярмак нинга, а ярмак не кельксась синь. Син фалу молихт ингли, а ваннамак мезевак, мезингаланс и смельснен мельги. Мизими карматам и пидемо панимо, чтобы лездам с азаровать ненди, мейса мазатам с откизан шрасном. Течи минневцась киясась, кода пидем сматить. Эря вимербем, что ламат финоугрань народне, пек кельксась матиен сивальть, например, удмуртне. Васинда тенек эря севам сматить. Севама лимот, масть, лавровый лист, куркума, сал, чернослив и сонь матись. Васинда эря висевам сматись, сонь штама. Потом севтям лимон. Так. Валом сонь сок салацкас. Прям лапштама. Да. И вадим кезен. Сяда то мези тейники эряви. Тени эряви чурям с приправать тейнок. Так, кая кафту кутюхт куркума. Так, саты тейник тяфтанем. Дай кая книговки. Книговки, чтоб сяда танцы улели. Так, тени кутю салкая, пешкся. Так, Вот. тени. Так, эряви кафту лавровый лист. Синь-синь-сась. Прям а в килоцин приправа, Катя, куда мы? Ти Тяфта сяд лиси танстистэ. А тень тень машт эряви вадиндемс матить. Так, сельке стало мне. Лацкас. Тяфтани, да? Да. Так, невтик Марина, куда те семь бустиенди? Васинда Васинда. почердак ланга. Тяфтани михцась. Да. Ну, когда мушавка диню, куркумась сонный максы тюс, да, Да. цвет, и максы таньфка. Таньфка максы, да. А, Марина, куда не сась, к матинека уже мазы, тени мизи мартын, сяды то тиемс. Эряви васинда пешкадемс потмац. Керси там мафнин. Так. Мафня керси. керсимат сядочиняст или сядуемланяст, кода потмазан зателик там си. Все кода эри ломаньки, кода мельти. Мафня коста кочкафт вообще. Машни тят облавкань, Мгм. тят кудонь машт, Мгм. симпек танстихть. Ну. Так. Теперь пара. Чернослив васинда анаклама, сонштама псивеца. Чернослив тимашня каямат матить потмас. Так, жаров не матить. Мгм. Так, жав цаськ. Лага. Те пелен цезга. Пешка цаськ. Так, потмац тоже вадиндима приправаса. Тени эряви тоже весим мать. Так, кона ширли. Ладно, да? Так, Давай Василий Прянс поговорится. Матинека Анна. Тяфтани лада сась, да? Да. Нужно путать чтобы автопала. И потом духовка. Духовка не камин уже ешь. Все, кстати. Мать из тоса кирдима кавчика час. Сон мылен лихцаськи или кацась книга то смихтем този опами мазярда. Мазярда сон улианок, мин духовка панч саськ, а мать сяще тозг. Нинга фламушка минута. Мин матиня каанок. Симба детанси стоявцамс и лацкас васитамс откизать. Hyvät suomalais-ugrilaisten kansojen edustajat, hyvät ystävät. Tämän uuden vuoden aattona haluaisin onnitella teitä lämpimästi tulevan alkuperäiskansojen kielten vuoden johdosta. Yhdistyneet kansakunnat on julistanut vuoden 2019 kansainväliseksi alkuperäiskansojen kielten vuodeksi. Unescon johdolla toimiva järjestelykomitea, joka koostuu alkuperäiskansojen ja valtioiden edustajista, on hyväksynyt toimintasuunnitelman ja aikataulun. Tämän vuoden julistamisen taustalla on ollut pitkä keskustelu alkuperäiskansojen kielten vaikeasta tilasta. Vuosi 2019 on paras mahdollisuus alkuperäiskansojen edustajille ja valtioille yhdistää voimat alkuperäiskansojen kielten hyväksi. Se on mahdollisuus panostaa kielten elvyttämiseen, säilyttämiseen ja kehittämiseen. Ja kaikilla suomalais-ugrilaisilla kansoilla on henkilökohtainen mahdollisuus ottaa osaa tämän vuoden toimintaan. Uskon, että suomalais-ugrilaisilla kansoilla on tarjottavaa maailmalla omasta kokemuksestaan, mutta myöskin paljon opittavaa muiltakin. Tämän uuden vuoden aattona haluaisin toivottaa suomalais-ugrilaisten kansojen edustajille ja kaikille, jotka ovat huolestuneet kielten kohtalosta, menestystä ja voimia, kaikkea hyvää. Toivotan parasta uutta vuotta. Пыдь пуктана кывьяс кожарыдуш. Олам ми уна муясым. Но ми анда уна торотута. Сия ми ан кывьяс. Мам кывьяс. Вот и бара колес ми ан пельпам саен во. Локта выльво. Мы и бурса ми ан сия ваяс. Ми ставан витча ми гырище после. И мекас я шина ставлы. Медем миян керкесан. Вылез джонь виджалон, шудлун. Медвек вылез на чередлан щерам, да нюм мед ми век аджим. Мед шонодлунас век же вылез, и шудлунас. Мег дезветладле кыт кабыки, век же пыралыс миян керкеяс. Мед ставыс артнис локтан выльвоун. Мед ставыс пырчис олыма, мы ты витчишанат. Став бурса тиямлы, локтан выльвоун. Кельгама ялгат. От кизать марта. Шумбраши, шумбрачи, цаликши. Улида фалу эрект, павазуфт и мазыхт, кода от гизась. Каткеревсен кармай сяда крыжа пребалада, а сяда мне кенердема васта. Тяв там кенеревс куда вот те площадь. Каткут кизась канды от мяльть, пара тефт, лямбе, кельгама, павас и шумбраши. Вы смотрели тележурнал «Финно-Угорский мир». Весь наш творческий коллектив тележурнала желает вам в новом 2019 году новых успехов, любви, чистого неба и благополучия. Пусть близкие всегда дарят вам любовь. А прекрасная половина наших юных сородичей в дефиле вечерних платьях с этническими аксессуарами пусть порадуют и берегут вас. С Новым годом! Костюме мордовской женщины нагрудное украшение сюлгама служило оберегом от злых духов. Комплект украшений, который имела каждая маричка, украшения выполняли функцию оберега, защищали красавицу от дурных глаз. Маниста и серьги – самое распространенное украшение национального костюма удмуртов. Считается, что звон серебра способен отгонять злых духов. Плоское бронзовое кольцо с изображением расположенных по кругу 9 промысловых животных местной фауны. Традиционные для народов ханты нагрудные украшения из бисера с давних времен защищают сердце и другие внутренние органы от злых духов. Застежка фибула – это традиционное украшение карельских красавиц. Медная или серебряная, она сверкала на сарафане. Мех, бусы и бисер. Так любимые мастерицами коми имеют защитную силу, магические свойства. Народы Севера верили, что символика украшений привораживает счастье. Те ульнесь меельцесь, мезе анокстынек 2028 иень меельце передачантень арсетяно тыненк, вечкевикс ваныцят, од ие марто седейшкавань поздоровт. Шумбрачи, икелев молема од изнявкст важодемасо ды эрямосо. Кувака ды уцяскав эрямо. Чамасонк свал улезэ мизолкс, кудосонк парочи. Эрямо кияванть вакссонк улест паронь арсицят, чевте седей ломанть. Кадык весе арсезесь топавтови эрямос. Од ие марто!